Эздийча гӀалгӀай къаман иман диллача хана денз дукха дийша Ӏаламнах хиннаб. Дукхачар цӀераш заманца яхе сай, цар хьабена никъ бахьан долаш. Дунен Ӏилма а, дин тӀакхувш а хила воагӀа моллагӀа вола бусалба саг. ХӀаьта ГӀийренаькъан Хьати Махьмад цу могӀарех саг хиннав. Даим ламаз-марха долаш, нахаца барт болаш, шийна ховр наха дӀахьалхадоахаш къахьегаш хьавенав из. Эггара дикагӀвар ма аьннад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Къуръан Ӏомадаь, из наха дӀахьехаш вар. Ӏилма Ӏомадар хьабоалаш бола пайда. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, белгалбаьча тӀехьленна хьона болча кхаь балхах цхьа болх ба из, Ӏилма Ӏомадаь, из Ӏилма дӀахьехар. Из хьона цунах хьадоалаш дола пайда. Из шийна пайда хьаухаргболаш, из ховш волаш, из ший Ӏилма дийша хилар бахьан долаш, иштта бола моттиг яьй цо, шийна тӀехьле яьй цо цу хӀаман тӀа. ДӀахо дӀаболалуш укхун дезал, укхун виӀий дезал ма бац, дезал са бац укхун. ХӀанз укх коа вай долча метте уж бараш, укхун воӀий Мусай дезал ба, вож дӀахо Башир, Ахьмад ва, укх коа. АгӀара цунца шоай даь-дай хилар, чам хилар бахьан долаш, цу чама тӀа дӀа ца боалаш, бусалба дин гӀо эшача метте, маьждиге эше, хьужаре эше, моллагӀча эшаш долча гӀулакха хьаотт ба ераш, ламаз-марха да агӀар, шоай дезалга Къуръан Ӏомадайта дӀахо, иштта чам хӀама ба агӀар. Иштта цун берката тӀагӀолла дани хургдолаш да агӀар мел долаш дола хӀама. ХӀара хӀама Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шоай хьадайнача метте хьалдерза ма аьннадий, иштта шоай Ӏолам тӀа хьабоагӀаш хилар бахьан долаш, цу динцара чам дӀа ца боалаш ба ераш. ГӀийренаькъан Хьати Махьмад ваьв 1890-гӀча шера Пхьилекъонгий-Юрта. Бера хана денз бусалба дин тӀакхувш хилара, дас-нанас селашка хьужаре деша вахийт из. ХӀаьта цу хана хӀанз мо паргӀато хиннаяц, миччахьа ваха ва хала хиннад, дас-нанас дуачох, моллагӀчох Ӏалашо еш, терко еш хиннай. Тхо хӀанз, тхо боккхагӀчар хьадувцачох, цун да-нана йоккха ворда тӀа хӀама тӀаеттий, Ӏобахий, кӀаьнк цига деша вагӀача хана, хӀанз цун даи нанеи, са даь-да вий, цар даи нанеи тӀехьа болхар йоах, иштта гаьна вордаца Ӏобахий, тӀаккха месяцами цу хана дукха дешаш ма хиннабий, хӀанз мо иштта доацаш, дукха ха йоаккхаш хиннай цар. Иштта тӀехьа бахий, цар кӀира, ши кӀира доаккхаш хиннад, Ӏа тӀехьа бахий шоай дезалхочунга. КӀезига хӀама хьош, цига кӀезига зерташ деш, цӀагӀа боагӀаш. Иштта хьалхара цун дешар цига хиннад. ДӀахо тӀаккха ший Ӏалам нах царна шоайла дахьий деже, хьакъоардаьд цо ший дешар. ХӀанз санна паргӀато ма яцар царна цу хана чӀоагӀа. Цу динцара хӀама чӀоагӀа сутара вар из, ший мо могга цу дешарца цхьана чӀоагӀа. ДӀаваллалца даиман дешаш вар-кх из. Цхьацца цун хьакхухьар цун, цунна дагадоагӀаш цхьацца жайнаш, хӀамаш дахьар цун, дахье телар цар уж дийшача наха. Хулий. Цхьаннахьара Ӏарбашкара наггахьа саг цӀавеча, хӀанз цунна дагадоагӀачох, цхьа совгӀаташ даже Ӏарбий да, абаш, хӀамаш, хӀанз-м диковинка ма яц из, а цу хана еча цхьа чӀоагӀа цецваьле, да, телевизораш мара кхы бӀаргаяйна йоацаш йола хӀама, иштта совгӀат дахьаш нах боагӀар цунна, хулий, тӀаккха цу юкъе жайнаш, хӀамаш дахьар. Да, уж геттара дахье телаш, дийша нах, чӀоагӀа лиза дора цар, лиза дора цар уж хӀамаш. Хьати Махьмад тайп-тайпара метташ харцоленх язде ховш хиннав. Ӏарбий, эрсий, гӀалгӀай меттала йоазув долаш а хиннав из. Керттера хӀама дӀаяздеш, даим дневник леладаьд цо. Таханарча дийнахьа цо яздаь жайнаш а долаш да. ДӀаяздеча хӀамаш тӀара хьаэца дукха хӀама да цу тӀа. Цо леладаь Къуръанаш да, наха а дукха дӀа а деннад, уж латтараш санна. Цо леладаь хӀамаш да. Цу чу цо ший кулгаца яздаь дукха хӀамаш да. Ше яздаьд цо, ший кулгаца бусалба йоазув яздаь дукха хӀамаш да цу юкъе, каьхаташ да. Къуръан ший кулгаца яздаь Къуръан дац цун. Ше Ӏояздаь. Иштта цун лелаяь хӀамаш боча хеташ, хоза хеташ, оаха лелаеш а уж дукха еза, хоза хет. Дукха хӀама ше дӀаяздеш хинна ма хиннавий из, деррига цун журналаш да. Не то что ше, тха тайпан гаргара захалаш, дехьара-сехьара гаргара нах дӀаязбеш, чӀоагӀа записаш я цунга. А ше цу тӀа язъяьллац, 899 год, аьнна, вев, аьнна. Вар, валар, тӀаккха саг йоалаяр, масала, из доацаш, дукха да вай исторически оале хӀамаш, дукха хӀама дӀаяздора цо, тӀаккха хӀанз Дукха хӀама айса аз Ӏодийшача цецвоалаш хӀамаш хул, Даьллахь, цу хана хинна хиннад-кх ер аьле, цхьацца хӀамаш хуле, тӀаккха цхьа дикка, цхьа доккхий хаттараш ховш ма хулий вайна, малагӀа шераш хиннад, цхьа зӀамига дола хӀамаш хийла хӀанз да, там, ераш чубаьхка, дукха хӀамаш хул, Ӏодийшача цецвоалаш дӀаяздаьд. Нахаца кӀаьда Ӏимерза хилар бусалба сага куц да. ХӀаьта Мухьмада къаьстта деза леладаьд из гӀулакх. Ший гӀулакх кӀалдита, наха эшар доацар фуд хьожаш къахьегаш хиннав из. Дика саг вар, наьха гӀулакха чӀоагӀа латташ саг вар, дукха машенаш тӀакхувлаш, дӀакхувлар, зоахалола, из юкъе вахаш зоахалол хулар. Из довна юкъе вахаш, дӀа ца доалаш дола дов дӀадоалар. Ше мел могаш воацаш вале, мел цамогаш вале, саг хьавеча, меттара хьагӀаттий, цу сага гӀулакха чӀоагӀа оццагӀваьле водаш вар из. 1994-лагӀча шера вай къам мехках доаккхача хана, деррига къам санна СибрегӀа бу-кх ГиренаькъанӀ дезал. Уж кхоач Казахстане, Кустанайски областе. Бусалба ди лелабе паргӀато хиннаяц цу хана. ХӀаьта Хьатий Мухьмада наха юкъе маслахьат деш, веннар дӀаволлаш, нах вӀашагӀкхийттача хьехамаш беш, хьалхале лелаеш цу чолхача хана лийннав, дина оагӀорахьа ма хетта паргӀато хиннаяций а. Мухьмада ше хьабена никъ иштта дӀахо дӀахьош а хул. Цига халонаш чӀоагӀа хинналга вайна массанена ховш ма дий, цу Сибре Ӏобахача, вай боккхача хана хинна халон, сона хьахетарга, вай дӀаювцал, вайна, мишта да из, вай хьаькъало хьатӀалацал йий хьогӀ из хало, чӀоагӀа хало ма йий царна хиннар. ХӀаьта ер динцара хӀама къаьстта цига чӀоагӀа леладе хьежаб уж. Сона ховчох, хӀанз боккхачар хьадувцачох, вайна са хьаькъал цхьаннена кхы дукха хӀама ха йиш йолаш вац, хӀаьта хеза иштта дувцаш дагадоагӀаш ва со. Хало чӀоагӀа хиннай, динцара хӀама геттара цига ца леладайташ, таьӀа беш болча хана, из кхы чӀоагӀа, чӀоагӀа деш, наоборот, духьале шоашта еш, ер динцара хӀама дӀакхайкаде гӀерташ, хӀана аьлча, цига масал, цу наха хало тӀаэттача хана, чӀоагӀа эша хӀама дар из бусалба ди, тӀаккха укх дийшача наха чӀоагӀа хало хиннай царна. Февраль бетта 16-гӀча дийнахьа, 1951-гӀча шера, бусалба ди кхайкабеш хилар бахьан, коммунистий Ӏаьдало 25 шу суд а яь, чуволла из набахта. ХӀаьта Сталин дӀаваьлча, амнисте амар арадаьле, цу юкъе вуд из ноябрь бетта 29-гӀча дийнахьа, 1955-гӀча шера. Цу динцара хӀама леладарах, цу Ӏаьдало лаьца чу а веллав из, 25 шу тохар цунна. ТӀаккха тха даь-вежарашта хьадувцаш дагадоагӀа сона, иштта цу Казахстане хало йолаш бола, цун хӀанз дезал хул-кх из. Тха даь-нана, тха даь-вежарий хӀанз, тха да цу Казахстанера Северный Казахстане дӀабахийташ. Ер лаьца чуволла даь-да, а цун дезал выселка бахийт, геттара шийлача моттиге кхаьча, аракх дисад тхо яхаш дийца дагадоагӀа сона. Цига чӀоагӀа геттара кӀалбиса хиннаб, шеллагӀа, мецаллагӀа, хӀаьта из хӀама шийна тӀакхаьча долаш, ший дезала из хӀама тӀаоттадолга ховш, из хӀама ца дуташ, бусалба ди леладеш, дӀакхайкадеш, дӀачакхваьнна. ХӀаьта Даьла къахетамца тӀаккха амнисти яьнна, ворхӀ шера лаьца а ваьлла, хьараваьннав из, дезал хоза могаш-маьрша болаш, хӀаьта цӀенна кхийтта. Шоай хьацӀабаьхка, хоза баьха кӀезига. ХьацӀакъасташ, хьацӀабаьхка, баьха ший Ӏоажалах. Декабрь бетта 14-гӀча дийнахьа дезалах саг цӀакъасташ, цӀабахка аьттув боал вай мехка. Уж баха ховш, шоаш баьхача юрта Пхьилекъонгий-Юрт. ХӀаьта Мухьмад лоархӀаме а дика цӀи яккхарца вовзаш хиннав Нохч-ГӀалгӀай мехка. Хьати Мухьмад яхаш укх Пхьилекъонгий-Юрта ваьха дика саг хиннав ер. ТӀаккха акхар зерате тхо даьхкад. Тхона-м дагавац, тхо кегий дар цу хана. Цхьа иштта можнисло йолаш Назране вӀашагӀкхийттар тхо цхьа мовлат дешаш. Темарзнаькъан вар ер Къосам яхаш саг. Мичара да шо аьнна, Пхьилекъонгий-Юрта да аьнна, аьлар оаха. Хьати Мухьмад яхаш саг хиннавар шун юрта аьнна, аьлар цу Къосамас. Йо, Кетанаькъан Бембулат, тха даь-веший Ваха яхаш ва. Дика саг хиннав из аьнна, цхьа иштта къамаьл дича. Дика саг вар аьнна, вац саг вар из аьнна, аьлар. Из-м куцаш дувца дезаш къонах ма варий, аьнна, бӀаргех хий Ӏодахар, жагӀамо вийлха а вийлха. Хьати Махьмад вувцаш, Шолжа-ГӀала шоаш бахача хана леладаь дола хӀамаш, дуненахьа чӀоагӀа дена цох асар деталуш дар цо, цо дийда дола къамаьл. Чувеча тхоай даьга аьлар аз. Шами Сулсбикехь вар тха даь-да, со Ӏумар ва. Тхоай даьга аз из аьлча, тха дас аьлар: «Махьмад дӀаводача хана тха даь-да Сулсбикас: „Махьмад, дӀа ма гӀо валар хьо, хьалвала укх юрта мах, укх метте Ӏоха. Укх лаьттах кусок лургьяр аз хьона, хьо Ӏоховре“, аьнна, аьннадар аз», аьнна, аьлар тха дас иштта. ХӀаьта, дий хьона, укх юртара ваха рузкъа ца хилча дӀаваха хинна хургвар-кх из. Тхона чӀоагӀа пайда а болаш, укх Пхьаленгурт бахаш болча наха, иштта дӀа-хьа арадаьлча, Хьати Махьмад аьнна цӀи яьккхача, Пхьаленгуртара да шо аьнна оалаш хилча, тхона цхьа сий долаш, цхьа чӀоагӀа, дий хьона, иштта яхь йолаш къонах хинна хиннав из. Дийша Ӏалам волаш, ший йоазонца перевод еш, назмаш язъеш. ХӀанз дийца варгвоацаш чӀоагӀа къамаьл ма дарий тхьовра, дий хьона, Махьмад-Салий вецарий из? Махьмад-Салий. Махьмад-Салий даь къамаьл. Ачхой-Мартан зерате даха тхо долаш. Иштта маьрша доагӀалча хьалдовла аьнна ца оалаш, тхо гӀалгӀай дий ца ховш. Цхьа Ӏохайшадар тхо зерате. ТӀаккха алхьам аьнна, аз пайхамара салават дӀаделча, Махьмад-Салий магӀа важар чӀаркъ аьнна сога Ӏохьажа, ГӀалгӀай мехкара баьхка хьаьший ма бий ераш. ХӀана даха шо эгӀа аьнна, дий, хьалмагӀа даьхар тхо. Мичара да шо? Пхьаленгуртара да, аьнна, аз аьлча, Хьати Махьмад сразу хьахьовра. Хьати Махьмад ваьхача юртара да шо, аьнна, аьлар. Дика саг вар из, аьнна, чӀоагӀа дуненахьа, чӀоагӀа ден. Цу бус, дий хьона, духьал Хьати Махьмада дола куцаш дувцаш, из бийса дӀаяхийтар цо Махьмад-Сале. Цхьа иштта тахан хьадагадехача, цхьа сий долаш, лерхӀам болаш моттиг я-кх ер вай юрта. АлхьамдулиллахӀ. Сибрера цӀабаьхка дукха ха ялалехь, ший цӀагӀа хьужаре хьайийле, из хьеха волалу къонача тӀехьенна. Дукха дийша нах арабовл цу чура. Цо хьийхача наха юкъе хӀанз а цӀихеза дукха Ӏаламнах ба. ДукхагӀбараш хӀанз укхунца ха яьккха бола нах боацаш ба укхунца. Ха яьккхараш дӀабаьннаб, боккхагӀбараш дӀабаьннаб. Цар хьадувцачох хӀанз укхар тӀехьено хьадувцачох, дезало хьадувцачох, Казахстане волча хана цигача дийша-дийша, цигача хало лайна, дешар бахьан долаш, болх моттиг хиннай укхун, цигача иштта хало лайнай укхо, Даьла дин бахьан долаш. ЦӀавеначул тӀехьагӀа укхо ший цӀагӀа хьужаре хьайийлла, хьалха мо, хӀанз мо паргӀато йолаш, хьужаре хӀаммача хиннай ший коа хьавенача иштта берашта, хӀанз боккха болаш боацаш ба уж цо хьийхараш а, юрта тхьамада хинна Кулаев Султан кхывар. Царна иштта Къуръан Ӏомадеш иштта лоаттадаьд царна. Е дин Ӏо ца дошташ, ший Ӏомадаь долаш дола Ӏилма лорадеш, из наха дӀахьеха гӀерташ, цунца наха пайда эца гӀерташ ха яьккхай укхо. Хьати Махьмада виъ воӀ е ши йоӀ е хиннад. Дезало вахаре ший моттиг дӀалоац, хӀаьта ший дезал санна къаьда хул из несарашца а, цар боккхача безамца дагалоацаца. Махьмад яхаш вар, Ӏийса вар, Муса вар, Башир яхаш. Виъ воӀ, ПаьтӀамат е, Марет яхаш, ши йоӀ е. Ялх дезалхо ва цар. Йиъ нус яр тха. Со йоккхагӀа несарий бар, шиъ зӀамагӀа яр. Соца дар маздай, мазнани, соца мара аьнна болаш бацар. Мазда дуненахьа чӀоагӀа дика саг вар. 18 шера царца яхай со. Цу 18 шера цу маьждигера цхьа гӀалатло йолаш, эгӀазваха йистхинна, е цӀи хир йистхинна, е цхьа эздел доацаш хӀама цунгара бӀаргадайнадац сона цу 18 шера. Несарашца чӀоагӀа дика вар, массане нахаца дика вар из, наха тӀера вар из. Цу керте лоаттадаьр да нахаца кӀаьда, Ӏимерза хилар. ХӀаьта ше а хиннав из иштта. Ший виӀий дезала зӀамига болча хана денз ламаз-марха хьалхадоахаш, зӀамагӀчарна, боккхагӀчарна а атта волаш хиннав. Бусалба саг малагӀа ва аьлча, пайхамара аьннад, Даьла салам хилда цунна, бусалба нах хьа кулгех е меттех е маьрша бар. Из ва аьннад бусалба саг. Иштта цо цу боккхагӀчар хьадувцачох, иштта кӀаьда, мерза волаш, шоаш царна яьккхай ха белгалдир цар. Чам болаш яр цар. Тхона зӀамига долча хана денз тхона ламаз уже Ӏомадора цо. Ламаз бераш мара тхо деций. Со геттара, хӀанз сайна дагадоагӀачох, 5 шу, 6 шу даьнна варий хьо аьнна, хӀаьта цхьацца хӀамаш дагадоагӀаш ма хулий. Ламаз дика хьаде, бисмилла Ӏодеше сайна ца ховча хана, цунна тӀехьа иштта дӀа а этте тхо, иштта ламаз деш тхо дахкача хана, тхо лелха ца деш. Тхога иштта даже хьаста-хьасте. Из дора цо, безам тӀабахийтар цо цхьа иштта, хулий цхьа ловзар цхьа, не даже. Цунна ховр цунна цхьа иштта тхона, из е динцара хӀама цхьа чам чуболабе. Иштта из дора. Лехьан со даиман из деш хиннад аз, да-да, Москве вуг со, Москве вуг со, аьнна. ТӀаккха цу Грозне тхо дахача хана железнодорожный вокзале со кулг лаьца хьалвиге, поездаш бӀаргадайте. Со чувоалавеш хиннав цо, со геттара зӀамига волча хана. ТӀаккха со чувеча геттара со дадаз Москве вигавар яхаш. Иштта хӀанз сона ца кхердамах араваьле, хӀанз ше мукъа воацаш, ше ха йоацаш, хӀаьта берашта цхьа иштта хӀамаш леладора цо. ЧӀоагӀа дукха везар тхона, массанена чӀоагӀа дукха везаш вар. 1974-ча шера цхьацца бахьан а нийсдале, ГиринаьгӀан дезал баха дӀаболх Шолжа-ГӀалий тӀа. Уж баьхача метте тайп-тайпарча къамах а нах бахаш хул. Динах а къамах а къаст ца беш, лоалахо бахача нахага хьожаш, ший виӀий дезала а зӀамига болча хана денз хьалхадоахаш хиннад цар боккхийча нахага хьожаш хилар, царна гӀо-новкъостал дерг хилар. Даиман цо дувцаш хиннар хӀанз тха нанас яьнна хӀама ма дий из, нах чӀоагӀа нийсача хӀаман тӀа, дикача хӀаман тӀа хила яхаш хьехабора цо. Сога деша оалар цо. Хьажал, деша деза, дикка дешалахь. Даиман деша хилалахь, дикка деша хилалахь, аьле. Ший могашала кӀалйиса йолаелча, нийсъенна совгӀата аьнна сулхьаш лу цо. Шийна тӀера маьл кхайкабар ловш, цунна царех доккха совгӀат хиннад. Дика хӀама хьаде деза оалар, массане барт баха, барт тайна баха беза оалар. Иштта вар, дика саг вар чӀоагӀа, дунен чу. Цамогаш волча хана е сулхьаш сога хьадалаш цо, цун сулхьаш да, е 34 года даьннад из венна. Цо сона хьаденна сулхьаш да ераш, цо даьха. Мара ераш Ӏодаьхача дика хет сона. Сона маьл кхайкаб, Ӏодаха ераш, цо хьаденна, цун хинна сулхьаш да ераш. Ший мел ваха мукъа йола ха Даьла хьоахавеш, йоазув яздеш йоаккх цо. Июль бетта 10-гӀча дийнахьа, 1984-гӀча шера вайна юкъера дӀавахав сий дола Ӏаламсаг. Из дукхача наха вийза хилар а гуш хул. Цун таьзет сона дагадоагӀа, дунен доккха таьзет дар из, хӀана аьлча цо 9 шу даьнна вар цо, веча хана. Цу хана машенаш кӀезига ма хуларий вай. Машенаш хӀанз-м цхьа дукха машен, хӀанз вай таьзет гуллуш йола машенаш сона хьахайтар, дукха ха йолаш, ну, хӀана яц ала машен лаьтта, хӀанз цхьа яха улица яр цу Шолжа-ГӀалий. БӀарг Ӏо ма кхоачча, дукха машен, дукха адамий даьхкадар, тӀаккха бусалба бараш боацаш, цу гонахьа тха мел баьха болх, кераста гӀазкхий, гуржий, армянаш. Иштта цун цӀерах Пхьилекъонгий-Юртара кулгалхочо цӀи тулл цун тӀехье яхача урамах. Лоалахо бахача наха а доаккхал ду цун цӀерах из хилар. Иштта дика шоаш лоалахой нийсбаларах а. Тхо улица даха, эггара хьалхе улица Ӏоиллача хана, улица дахаш да тхо. ХӀанз ер Исрапил, е Марат, ер Хьати Махьмад, виӀий дезал ба улица баха хьабаьхкаб ераш, ераш хьабаьхкача хана, е улица тоаялар мара, Дала хьакхала хӀама тӀехьа-тӀехьа тоалуш латт е улица, ераш мо нах ма дийнахьа-бийсанна хеспе ваггоацаш, из дика нах ба ераш хӀанз. Тха дас а, боккхийча наха а, массане хьебеш, иштта дийша саг, Хьати Махьмад цӀи йоаккхаш саг хиннав. Дала цигара моттиг Дала даькъала йойла цун. Наха дукха везаш саг хиннав. Дукха Ӏилма ховш, Даьлеи пайхамареи яхаш нийсача наькъа тӀа водаш саг хиннав. ТӀаккха иштта юртдас вӀашагӀкхийтта массане малагӀа, иштта улица, цхьа Батумская яр ер улица. МалагӀа цӀи тиллаш бакъ яр хьо, аьнна, иштта. ВӀашагӀкхийтта акхар уйла яь, иштта Гиреева хьабаьхка, ераш бейза, берригаш хиннад тхо цига даха, иштта дийша сага тиллаш бакъ я вай улицагара, акхар дай ма хиннабий аьнна, массане барт вай, оаха массане раьза долаш. Улица мел вахача саг раьза волаш. Раьза волаш, иштта массанега хатта-хатта, дӀа-хьа дагадеана. Юрта волаш, иштта болх моттиг хьаяь, из тахан ден хӀанз Гиреева язъеш улица яр. Даьла къонах хьабаьхка, ший мел дола хӀама, уж каьхат де дезар, укхаза де дезар хьадаь дӀабахаб юрта, кегий нах, Даьла раьза хилва царна. Дала ший маьрша болх болба деш. Даьла къонах эздий, акхар шоай да хӀама вувцар, из цунна тӀехьара ба боацаш дий, акхарца къамаьл деш, Ӏо ца хайша ховргдоацаш дий, иззал беркате нах ба-кх ераш. Шолжа-ГӀалий ГиринегӀан дезал мел бах, Мухьмад даим дикан тӀа, вон тӀа дӀа-хьа ухаш дийнав. Цига баьхача наха дег чу вижа хиннав из. Мухьмада ловш хиннар да ший тӀехье бусалба дина тӀера йолаш нах лоархӀаш хилар. Цун ловр кхоачаш хиннад ала йиш йолаш да. Укх шера цун тӀера ХьажцӀа ваха хиннав цун виӀий воӀ. Цига мовлат дешача бийха дукха нах бар. Царна юкъе Нохчий мехкара дийша саг Мамадаев Мухьмад-Сали а вар. Цо дийцар, мел эздийча гӀулакхех визза къонах вар Хьати Мухьмад. Даькъалваь саг хинналга а бакъдеш, цун тезета мел дукха нах айтар а. Хьати Мухьмад, Дала гешт дойла цунна, 74-й годехь укх юртара цхьа бахьана а Ӏоттаделла, цу бахьанайца Даьла кхел а хилла, Соьлжа-ГӀалий тӀа тхо долча охьавера. Из охьавар цунна бохам болаш делахь а, из ший юртах, цӀийнах, воьхнех а тхона боккха а хилар. ХӀана хилар хьона аьлча, Мухьмад дийша саг вар, хаза макъам болаш саг вар, хаза забар йолаш саг вар. КӀеда-мерза волаш, хьалим волаш саг вар. Элчано аьлла, Ӏалайхи ссалату вассалам: «كاد الحليم أن يكون نبيا». КӀеда-мерза волаш вола саг пайхамар хила герга да аьлла. Иштта хаза макъам болаш, дешна а волаш, хаза забар а йолаш, кӀеда-мерза, хьалим а волаш, иштта оцу гӀали чу цу заманахь гӀалгӀай массо а юртара, тхо долча гӀали чохь массо а юртара, массо а тайпан гӀалгӀай бар. ГӀалгӀай, нохчий аьлла, цхьа а вовшашна юкъе бохам боцуш, бусалба вежарий а хилла, йижарий а хилла, вовший мархий баттахь, мовлат баттахь, гӀурбан баттахь, даиманна воне а, дикане а, цхьане а долуш, хаза ха яьккхира оаха. Ер Мухьаммад дӀакхелхинчул тӀехьагӀа, ер вахча укх юрта хьала а даьхкина, из дӀа а виллина, охьа а дахар тхо. ВаллахӀи, бакъ ма ду из. И Мухьаммад кош чу охьа а виллина, цун юхь хьайиллича, нур ма дар цун юхь тӀа лепаш. Дала харцдерг дийцачунна наӀалт боагӀа, бакъ ма ду из, оццул нуьре саг вар из. Бусалба нахана везаш, бусалба нахана пайдехь волуш, хаза шен куьгаца жайна а, хьалхара цо яздина кхо жайна а дар соьга. Хаза назманаш яздеш, хаза мукъамаца и назма дӀаолуш, кӀеда-мерза волуш, бусалба нах безаш, бусалба нахана везаш саг вар из. Тахан ер цуьнан тӀаьхье Муса, Мухьаммад бохуш, кхоалагӀа волчун цӀи ца хилла суна, кхо кӀант вара цуьнан, оцу Мусай кӀант кертахь, иштта ер мовлат йолуш вовшахкхетта а ду. Ер Мухьаммад кӀант, кхуьнан бераш шайн юьрта а даьхкина, хаза шайн хӀусам йолуш, хаза бусалба нахаца гӀуллакх долуш, хаза ерш охьахевшина, боккха а ма хилла суна и Мухьаммад сайна везарна. Дала, веза хилла волуш Дала, хьаж-цӀа баханчеран хьаж, Ӏумрат, зерат а Дала къобал дойла. Дала кхеран сагӀа а, мовлат а къобал дойла. Беллачеран сий дегӀе дӀа а кхочуш долуш, дийначарна тӀебогӀу бала буха тухур болуш. Со укх юртара ва, Ведажнаькъан ва со. Тахан Нохчийн мехкара хьаьший ба укхаза баьхка. Мухьаммад-Салихь ва-кх ер молла. Укх Хьати Мухьаммадаца ший гаргало хинна яцаре, цунца чам-марзо хинна яцаре, Мухьаммад-Салихь хьа а воагӀа, гаьнара хьа а вена ва ер, воккха ма вий ер. Дала зерат долда тӀаккха, веза хинна волуш Дала шен дахар-дахкар Даьла духьа хилда. И Хьати Мухьаммада виӀий дезал болчу да вай коа. Мухьаммад-Салихь ма аллара, мовлат дешаш, Маккара цӀа баьхка ба ераш, Микаилара, акхар нана Марет, Дала хьажол, Ӏумрат къобал долда акхар. Тха баккхийчара а, тха юрташ боккхийча наха а, е Мухьаммад вувцаш хеза да тхо. БӀаргий-м тхоашта вайна ву тхона ер, хӀаьта укхунца мажлисе а, нах вӀашагӀкхийтча, бусалба нах болчу мешке вӀашагӀкхеташ, укхун къамаьл ла а дугӀуш, из моттиг хинна яц тха цу хана. Вешта хьа бӀаргавайна вар, вовзаш вар. Дика вувцар ер чӀоагӀа, хоза кӀеда-мерза саг ва яхаш, къамаьл цхьа дежжа, тежжа къамаьл долуш. Наха дукха пайда хьабийна укх юрташ наха. Мухьаммад-Салихь ма аллара, хоза муъам болуш, хоза назмаш вӀашагӀ а ехкаш, дика саг ва оалаш вувцаш вар ер. Дала гешт долда тӀаккха, веза хинна волуш Дала шен Е укх Хьати Махьмада къонгаш, Мусай дезал баккхийраш, дикача даьх, дикача тӀехьен хьайолаенна тӀехье, цо ший масса долаш дола хӀама ший овланга юхадерзаш да оалар Бексолта тха юрта ваьхача. Из мо цхьа хӀама ца дусаш, Хьати Махьмадах Даьла цхьа дика ца дусаш хургбац ераш, хӀана аьлча шоай овла тӀара хьабоагӀаш ба ераш. Дала ший Мухьаммада духьа акхар хьажол, Ӏумрат къоабал долда. Махьмад-Салихь, шун дагӀа зерат долда укхаза хьадаьхка, Хьати Махьмада лерхӀам баь, къаьстта хьо хьавена дика хет тхона чӀоагӀа. Дала зерат долда шун. Е Махьмад тха захал вар ер, цу Мусай сесаг тха йиша яр. Тха да волча хьалвоагӀаш, тхо цига хьалдохаш, чӀоагӀа дика гаргара саг вар ер. Гаргало чӀоагӀа езаш вар, лелаеш вар, дий хьона. Гаргарча наха чӀоагӀа тӀера болаш вар. Ше геттара бераш дале, ше ура этте гӀулакх де гӀерташ, дий хьона, хьажа гӀерташ. Иштта нах безаш саг вар ер. Дала вирза моттиг даькъала йойла укхун. 74-м году укхазара бийха дӀабахар ер цхьацца бахьанийца, дий хьона, нийсденна. ТӀаккха цу Грозне яьккха ха, цигарча наха а везаш, укхазарчарна а везаш, дий хьона. Укхазара хьал а, цигара Ӏа а, дий хьона, вӀаший бувзам болаш, дий хьона, хилар ер нахаца. Нах цига хьалухаш ер, ер волча онда чам болаш. Ер ше укхаза Ӏоваьлча, дий хьона, массанахьа гаргарча нахага бодаш боагӀаш вар. О, Махьмад-Салихь ма аллара, дий хьона, ер дика вовзам, дий хьона, хьаькъал дацар, дий хьона. О, дика вайзав ер, дий хьона. Даьла раьза хилва, Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Хьажол, Ӏумрат Дала къоабал долда, Дала сагӀа къоабал долда. Вай къаман хиннача Ӏаламнаьха цӀераш йицлургйоацаш, наха дика дӀайовзаргйолаш, цар сурташ хьалдийтта доахк паччахьалкхен мехкадохкама музей. Цу юкъе да Хати Махьмада сурт а. Музея болхлочо яхачох, цу моча наьха цӀераш наха юкъе яха юс, хьачӀоагӀача наха а доаккхал ду иштта дукха вай дийша Ӏаламнах хилар. Укх зала чу вай бусалба Ӏаламаш, вай дина хьалха лаьтта нах хьалтеха ба, дукхачар истори дӀаязъяь е малаш ба ховш ба, дукхачарех оаха телепередачаш яьхай. Тахан хьове безам бар Гиреев Хьати Мухьмад яха дийша саг, из цунах хьове, цо дӀабихьа болх, укх къаман цун дозал, ала деза, Хьати Мухьмад зӀамига волча хана денз цу Ӏилма тӀехьа хилар, цу вай бусалба маьждигашка, медресе Ӏаламхо волаш дийшарга, тӀаккха дешар кӀоаргде, Сели мехка йоккхача медресе ший Ӏалам чӀоагӀдаь, укх вай ГӀалгӀай мохк юха цӀавийрзача, медресе хьеха-хьехаш, дукхачарна из Ӏалам Ӏомадаь, из дукха моллаш баьннаб цо хьехаш, из хьалха латташ, цу Ӏаламнахах ший из бусалба дина чура хьаькъал, денал, из деррига дӀахьокхаш. Ала деза, вай е революци йоаккхача хана, вай къама тӀом боалача хана, из Долаково юрт йоаккхача хана, цу тӀема дакъа лаьца саг ва из. ТӀаккха цигача я човнаш йолаш, иштта, ала деза, ну, майрала, денала, бусалба дина чу хилар, из деррига ший чудоалаш хиннав-кх из. Е мо нах вай дӀабувца беза, тӀехьа тӀабоагӀачарна цар лелабаь никъ, цар леладаь дика хӀамаш дӀахайта деза. ГӀулакхашца цхьана ший цӀи укх къаман йитай-кх цо, ший лар йитай цо, вай къам дебалуш, е вай республика дебайоаккхаш, революци яьккхача хана денз цхьана иштта хьалха лаьтта, иштта саг ва-кх. Акхар сурташ дӀахьежача, иман, эздел, акхар леладаь гӀулакх цу сурташта гӀолла дӀа, даже хӀанз цун истори хьа ца хой, хьа сурта дӀахьежача, иман бӀаргагуш да. ГӀирсагӀа, тӀаккха тӀехьа тӀабоагӀачарна мишта вай гӀирс мишта хиннаб, вӀаший гӀулакх мишта леладаьд, из деррига укх сурташа хьахьокх. Дала низ лолба вайна ГиренаьагӀан Хати Мухьмад мо дийшача Ӏаламнаьха цӀераш дагалоаттае а, цар хьадена хоза гӀулакхаш доаржадеш дӀахо дӀадахьа а.